Mae yna gystadlu ym mhob twll a chornel o'r sioe fawr ac yma, yn shed y gofaint, dyw bethau dim gwahanol. Y pobl wedi bod wrthi'n brysur iawn yn creu campweithiau, mae rhai gweud. Tipyn o gystadlu brwd wedi bod yma hefyd, a Lisa Harding-Jones, wyt ti yma, wedi bod yma'n stiwardio yn shed y gofaint, a wedi cael wythnos brysur iawn, yn dweud, Lisa? A poeth iawn. Yeah, poeth iawn. Yn enwedig fyna, a bwysau fflamau mor yna. Yeah. Wyt ti'n gweithio fel gof arlunydd o ddydd i ddydd? Beth yn union yw gof arlunydd felly? Wel, ni'n gwneud pethau mas o dir meddal. Ie. Yeah. Defnyddio tân, ymorthwyl ar yr einion. A pan fwy mae'r amser, fi'n gwneud pethau am gyfer tai. Ie. Yeah. A chyfrysur? Ydw. A gweithio yng nghalon cefn gwlad yna'n ardal Brechfa. Ie. Yeah, yeah. Lle bendigedig i weithio gwneud bwoliaeth. Mae'n siŵr. Yng nghanol y goedwig. Ie. Yeah. Bendigedig. Ac fel sôn i'n si, mae'n gystadlu brwd wedi bod yma. Ddechreuwn ni nawr gyda y dosbarth yma ac pethau fan hyn nawr ar gyfer y cartre o dan 250, ie? Ie, dyna'r cystadleuaeth, dosbarth 10. Mae Malcolm Shepherd wedi ennill gyda'i dolennau drws a mae wedi rhoi gorffeniad, wel mae'r gwaith jyst yn anhygoel. Mae'r manylder yn wych, dy gyd. Ydy, a wedyn mae fe'n rhoi gorffeniad efydd am nhw fe. Neis iawn. Pa fath o bethau fyddai ti'n neud yn dy waith o'n i? Bethau tebyg i hynna? Fi ddim yn gwneud llawer o dolenni, ond fi'n gwneud polion llenni, fel chandeliers, trydan a pethau, rhoi gatiau, dalwyr canwyllau, pethau fel ni. A dy bolion llenni di wedi mynd i rhywun reit ar y byddus? Ydyn. Y tywysog Charles, ie? Ie, ie. Da iawn. Llongwch hynny ti ar hynna. Diolch. A symudwn ni'n mlaen wedyn at hwn sydd o'n blaenau ni fan hyn. Ac, rhywbeth ar gyfer y cartre, ie? Yeah? Ie, yeah, dyma dosbarth am darn fofden celfyddydol. A dyma pencampwr y sioe hefyd. Wow. Wedi ennill y dosbarth. Ti a faint o amser sydd angen i wneud rhywbeth fel hyn, felly? Fyswn i'n meddwl bod eisiau eitha tipyn o amser. Ond maen nhw wedi defnyddio morthwyl pŵer i wneud right. hwn hefyd, ond does dim morthwyl pŵer dy fi, so byddai fe'n cymryd llawer hirach i fi wneud. Ond mae'r gwaith yn anhygoel, ydy, yndyw e? Ydy. A lot o dechnegau gwahanol am hwn i'n cael ei defnyddio yn y gwaith yma. Ie, yeah, mae ffebedi a tynnu'r dir allan, yeah. Bwrw i lawr i cael yn mwy trwchus yeah. a popeth, ie. Yeah. A lot o'r pethau sydd yma ar werth, dwi'n clywed? Ydyn, mae eitha tipyn o pethau ar werth. Ond un o'r pethau sydd wedi dal yn llygad i yn ogystal â'r holl ffanion ag ati sydd yma yn shed y gofaint yw y ddraig yma. Lisa, mae'r yeah. ddraig yma yn dipyn o beth, yn dwi? Ydy, mae'n drawiadol iawn. A dyn sy'n ffabrigwr sydd wedi wneud hwn o blaenau, a mae wedi wneud e yn ei amser hamdden. Oes, so, mynd mewn i'r gwaith yn gynnar, a gweithio cyn gwaith yn ystod yr egwyliau'n gwaith ac yn y nos hefyd. Oedd wedi cymryd 6 mis i wneud y ddraig, a mae fe'n torri darnau i gyd o'r llaw, a wedi'n weld o'n nhw. Yn torri'r darnau bach, a bob un yn unigol. Yeah. Waw, mae hwnna werth i gweld a wedi derbyn y pedwerydd Robin yeah. o'r y dig. A to be, ar ôl llwyddiant tîm Pildrod Cymru yn yr Euros, falle fydd Chris Coleman i Osian Roberts o ffen prynu hon, pwy o wyl? Yeah, os i nhw'n gwylio, mae ar werth Osian Roberts i Chris Coleman, mae ar werth. Neu falle un o'r chwaraewyr, pwy o wyl yn dyle? Ie, ni'n gallu ffordd yma. Diolch yn fawr i ti am y sgwrs. Diolch. Ac ie, mae yna waith gwych yma.